Un atant er bloavezhioù 50. An heol a sklêrijenne an daol dre ar prenestr bras. Al laonenn a stlakas ouzh troad ar gontell. Mestr an ti a lavaras d'ar mevel. An div werc'hez zo da vac'hañ e prad Lesbos. An aoter zo da adsevel e park ar gristeniezh. Ul lean a vo aze warc'hoazh, mintin abred. Mont a rin da ziskargañ ur c'harrad poan-spered en aod. Evit ar pezh a sell ouzh ar chas, me a voued anezhi gant plom-rer, mel-askorn ha dour vinerer. Sevel a rejont o-daou evit o c'housklein. An itron hag ar vugale a chomas evit skaotañ al listri.